Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 18, Nilini Baibal Thiang relnak. Jeremiah a ngan 23 a hme panga in pariat tiang. David ruangin a dingmi nge pakhat ka colhter lai caan a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Cu siangpahrang nih cun fimnak in a uk hna lai i ram chungah phung le dinnak kha a hmuhter lai. Amah chan ah cun Judah cu him tein khua a sa lai i Israel cu hnahnawh lo tein a um lai. Amah a min cu Bawipa cu kan dinnak a si ti a si lai. Cucaah cun zohhmanh, mi nih Israel mi Izipt ram in a chuahpitu hna Bawipa a nun bangin ti si loin Israel tefa hna chaklei ram in le a ṭhawl hnanak ram kip chungin anmah le an vawlei cio i khuasak ter ṭhan awkah a ratpitu hna Bawipa a nun bangin tiin chiatserhnak an tuah lai caan kha a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan pakhat a hme 18 in 24 tiang. A biatlangpi Jesuh Khrih chuahnak. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i ham i asinain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlantiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Bawipa Pathian nih pumsa le thlarau, lungthin hnangam daihnak, lunglawmhnak, lei thluachuah van thluachuah tlamtling tein in pe ko hna seh tiah thlaza kan campiak. Caan ṭha a kan petu Bawipa Pathian a hmin thiang thangṭhat u sih. December ni 18 ni kan rel hngami thawngṭha cu Matthai a ngan pakhat a hme 18 in 24 a si i Jesuh Khrih chuahnak kong a si. A tawinak in ka rel lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i ham cang nain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa Jesuh chuahnak ni chuahnak puai lawmhnak Christmas kan nai cuahmah i Jesuh Khrih a chuah lai te i a rak cohlangtu Mary kong te hna, Joseph kong te hna maw, vancungmi Gabriel kong te hna maw, mah konglam hi nifatin kan relmi tete ah kan theihmi a si. Mah ruangah Jesuh Khrih a chuahnak kan ruah tikah Joseph le Mary kong telh chih lo a ngah lo, chim chih lo a ngah lo. A tawinak in kan chim ahcun Jesuh Khrih kan chungah nung seh, chuak ve seh, nung ve seh kan ti ahcun Joseph te hna, Mary te hna kan cohlan awk, kan ngeih ve awk a si. Joseph nih Mary a dawt ning hi phun hnih in kan zoh kho. Pakhatnak i a dawtnak cu vawlei i kan ngeihmi nu le va i i ṭhit um ding i chungkhar i din ding khi si ko. Sihmanhsehlaw a pahnih a dawtnak cu Jesuh Khrih ruangah Mary kha a dawt. Atu nai kan relmi ah Mary ṭhit um ding hamnak kha ka lenh lai tiah a ruat cang, leh a duh cang. Sihmanhsehlaw mah Mary chung i naute hi Thiang Thlarau fa a si ti vancungmi a van chim mah hnu in cun aw Mary hi zei bantuk fa ngeih zongah ka dawt ṭhiaṭhiam lai, ka umpi ṭhiaṭhiam lai, ka ngeih ṭhiaṭhiam a hau, ka co ṭhiaṭhiam a hau. Mary a dawtnak tu kha hlan i a dawtnak hnakin a thuk deuhmi, a ngan deuhmi Pa Pathian i Fapa Jesuh Khrih ruangin Mary kha a dawt chinchin. Vawlei i chungkhar dirh lam kha si ti lo, Pathian i nawl ngaihnak ruangin Mary kha a dawt cang. A pakhatnak i a lungput te kha von zoh u sih. Thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi Joseph a si. Mah nih cun Mary cu zapi hmai i ningzahter a duh lo, a siang lo. Khrihfa kan sinak ah thil a hmaan ning i tuah a duh zungzaltu kan si maw? Kanmah miaknak dingah, kanmah hlawknak dingah a hmaan lo ning le lihbia chim ningin le mihlen buin maw khua kan sak lai, bia kan chim lai, kan nun lai. Atu kan pawngkap kan zoh tikah aa hlen khomi mi khi miak bantuk kan hlawknak le kan miaknak ding a si ahcun lih chim zong kan ṭih ti lo. Thil hmaan ning hi a tlau thluahmah. Mi nunnak va lak le mi va thah hmanh khi thil hmaan dih tluk khin kan ruah cang. Kan pawngkam le kan sining kan van zoh tikah kannih i ṭihnak le harnak ruang i kan zaam kan ti lio ah inn hngaktu mi an um ti lo khi cun inn an khangh, inn an bauh, a chung i ummi vialte zong cu aho paoh nih fir khawh, lak khawh bantuk khi a si dih cang. Fifir ah zong kan i ruat ti lo, ṭhatlonak zong ah kan ruat ti lo, mi ta a si ti zong kan ruat ti lo. A hmaan ning i nun timi hi kan pawngkam ah a har ngai cang. Mah ruangah Joseph nih hika zawn te Baibal i a langhtermi thil hmaan ning i tuah a duh zungzalmi a si timi te kha Jesuh Khrih zohkhenhtu ding i thim awk tlak bak a si. Kannih teh kan chung i kan ngeihmi kan thlarau le kan nunnak i kan ngeihmi Jesuh Khrih kha zohkhenh, nunter, cawm, ṭhanlianter a hau. Mah dingin cun a hmaan ning te i biachim le a hmaan ning te i nuncan khuasak mah te kha Khrihfa i kan nun ah a herh tukmi a si. Khrihfa si hi bia lawng i Khrihfa si hi a fawi. Nunzia i langhter mah Khrihfa kan si ding tiang kha Bawipa i kan duhmi si. A van langhter rihmi cu Mary i ningzahter ding kha a siang lo ve, a duh lo ve. Pathian i mihman kan si ahcun Pathian i tefa kan si ahcun kan i ti ahcun Mary ningzahter kan sian awk si lo. Mary a hmin chiatter kan sian awk si lo. Mary i a ṭhatnak lei kha a lawmh thiamtu, a hmu thiamtu. Mary i nau a ngeihmi cu amah pal a si ṭung lo. Pathian i duhning pei si ko cu. Mary kan dawt chinchin ko ee, kan upat chinchin ko ee. Pathian nawl na ngaihmi hi na hmaan tuk, na ṭha tuk tiah Joseph bantuk te khan Mary tu kha nei chin u sih, la chin u sih. Mary ningzahter a siang lo. Khrihfa kan van si cio kan ti ṭung i Mary zei rel lo le Mary thangchiatnak tampi chim len kha Joseph he cu kan i dang tuk cang. Joseph bantuk te khan Mary ningzahter kha siang lo tein Mary lei tuah kha ṭang deuh u sih. Ziah kan ti ahcun Mary a palhnak pakhat hmanh um lo cu ta. Thiang Thlarau i umpimi si cang. Jesuh Khrih umpimi si cang. Jesuh Khrih ngeitu Mary cu zeitindah kan hlawt khawh lai? Joseph nih a tin bantukin let taktak selaw Mary sin i ai hlat cun Jesuh Khrih he zong ai hlat cang lai. Khrihfa kan sinak ah Mary he kan i hlat chinchin ahcun Jesuh Khrih he kan i hlat chinchin sual lai. Mah ruangah Mary tu kha ngei chin u sih. Mary tu kha thangṭhatnak le lawmhnak pe ko sih. A donghnak ah vancungmi i bia kha si. Na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Mary kan sin i kan lak ding hi ṭih awk a si hrimhrim lo. Ziah tiah cun Mary sin i a simi fapa a pawinak le Jesuh Khrih a ratnak le vancungmi sin i thawngṭha a ngaihmi salnu pei ka si ko cu na chim ningin tling ko seh ti i bia a lehnak vialte hi Pathian khuakhan lawngte a si. Mah ruangah Mary i nunning le Mary i biachim ning le Mary i a sining vialte Pathian i duhning a si ruangah Mary kan sin i lak awkah ṭih hlah u sih. Vancungmi nih pei a kan forhfial ko cu ṭih hlah, ṭih hlah kan ti ko su. Joseph nih Mary le Jesuh kha upatnak he ṭihzahnak he sunlawinak he lunglawm tein a cohlan. Zei ruangah Pathian nawl ngaimi a si. Kannih zong Pathian i tefa kan si bantukin Bawipa Pathian i nawl ngai in Mary le Jesuh hi kan nunnak ah la cio u sih, ngei cio u sih, lawmnak, dawtnak tampi pe chin u sih. Baibal lei fimthiamnak kong he pehtlai in Persian tuanbia dotdot a tawinak timi kong kan rak chim lai. Babilon hna cu Assyria thlanglei kha an lak i an uk lio caan chungah chaklei ah Medes miphun hna nih an uk. Kum 70 tluk ram ngan pahnih cu i pe in dai tein an rak dirṭi. Medes siangpahrang hna a simi Cyaxares le Astyages uk chung an innpa ramdang hna kha lak an timh ruangah Babilon ram he buainak a rak um lo. Babilon ram i Medium hna hrawhnak zongah zalong tein an rak um. Sihmanhsehlaw BC 585 kum ah voikhat Media hna nih Lydia ram kha an tuk tikah Babilon hna kha an rak kham bal hna. BC 555 hnu ahcun thil sining tampi a rak i thleng i Media siangpahrang Esther Xerxes uk chungah Persian siangpahrang Kuru bawi ukmi Elam miphun hna kha fu in an tuk. Asinain Kuru bawi cu a huham a ngan caah Media hna cu zohchia ngaiin an rak sung. Cu lawng a si lo, Media hna cu Kuru bawi nih a tuk i a lak hna. Cu hnuah Kuru bawi cu Media telh in Persian ram kha a dirh i Ecbatana khua kha uktu bawi a rak ṭuan. Babilon siangpahrang Nemunius caan ah Kuru bawi nih a kan tuk lai ti a phang. Cucaah hawikom sertu phu ser ding aa zuam. Cu phu chungah Izipt siangpahrang Croesus aa tel. Kuru bawi cu mah hna phu kha lehrulhnak in BC 547 ah Media khualipi Sardis khua kha a lak. Cu in chaklei ah siseh, nichuahlei tu ahcun Afghanistan uk chung tiang kauhchap in a rak lak khawh. BC 539 a phak tikah Kuru bawi cu Babilon lei a hmaihoih. Mah caan ah Namonius cu ramchungmi hna i hnurnak kha a rak ing cang. Asinain amah cu Haran peng in Aran ciruang pakhat a si. Mar cu pathian zong kha pekchanh biaknak a tlolh cang. Amah cu Haran hmun i thlapa pathian nu kha a upat i a zum deuh cangmi pa a si. Sau a rauh hlanah Namonius cu Babilon ram kha a fapa Belshazzar a ukter. Hi bantukin siangpahrang hrimhrim nih hruai in an tuahmi kumthar puai cu tuah khawh lo tluk in a rak si. Hi hna ruangah Kuru bawi nih a rak tuk hna tikah ramchungmi hna cu anmah lei kap ṭang in raltuk an duh ti lo. Harnak an ton tik zongah Markus Pathian kha sang bik ah chia i a hmuhmi pathian vialte fonh in a pekchanh caah miphunpi cu an thin a hung chinchin. BC 539 ah Kuru bawi nih Babilon kha a rak tuk tikah Tigris tiva cung i a ummi Obis khuapi kha a lak hmasa. Thla tlawmpal a rauh hnuah Babilon kha a lak khawh. Babilon khuami hna cu Kuru bawi kha Markus pathian sal sinak in an rak don. Amah cu teinak a hmuhnak kha lungpi cungah roca a ṭial. Cu hnu Persian ukmi chungah Babilon ukmi pakhat a rak i chap. Kuru bawi cu kumthar puai kha a tuah ṭhan i milem dang hna zong kha an hmunhma cio ah a chiah ṭhan. Persian ukmi ram ah kum 200 tluk an rak ṭhawng. Cu kum chungah siangpahrang ṭha an chuak a tlawm. Darius pakhat BC 522 in 486 nih uk dingah ram kha ṭhen 20 ah a ṭhen. Mah uknak peng hna kha Satrapi tiah a auh i cu peng hna caah uktu a chiah hna. Asinain cu peng hna dihlak cungah Darius aana a hmun i ralkapbu hna amah pumpak nih a uk hna. Ram caah a dang zatlang nunphung kongkau zong a tuahpiak hna. A hnu ahcun Persia i an ral cu Izipt le Grik miphun hna an si. BC 525 ahcun Izipt ram kha Kuru fapa Cambyses nih a tuk i a lak khawh. Izipt cu Grik hna bawmhnak kha an lak i atu le atu Persian uknak kha an doh. BC 400 in 342 ah Izipt ram cu Persian uknak in caan tawite a luat. Asinain a hnu ahcun Persian hna i uknak kha pehzulh in an cohlan. Greek hna nih an lak kho lo. Hmasabik ah Persian siangpahrang Xerxes pakhat caan BC 180 ah Greek hna cu a rak tuk. Hmasa ahcun teinak a hmu i Athens khua kha a lak i mei a khangh. Asinain amah ti ralkapbu kha Greek hna nih an hrawh cikcek i Xerxes zong raltuknak ah a rak thi. Artaxerxes pakhatnak cu siangpahrang ah a kai i pehzulh in a tuknak ah BC 449 ahcun ral a dai. Asinain BC 431 in 404 caan karlak chungah Greek ramchung raldohnak a chuak ruangah Persian hna i umtuning kha ngiat khawh a si. BC 430 in 404 chung kha Peloponnesian Wars tiah an auh. Asinain cu raldohnak a dih tikah Greek hna cu Persian kha an doh bantukin Izipt hna zong kha tha an rak pek. Alexander siangpahrang a rak kai tikah Persian ram cu a rawk i an rak sung. Jesuh min cu e min lakah min cungnung bik a si. Ṭhawnnak le maw thil ti khawhnak le huham in a khat. Mitcaw ka bei hna le maw e mizaw damnak min sung. Hallelujah mithi an tho Jesuh min ṭhawnnak in. Jesuh min kaupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel le maw thangchiat kan in ahcun kan khut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Jesuh min e an chim ruangah zumtu hmasa hna zong chiandeih thong le maw e meiphu chung tiang in an pei hna. An zam lo e an kir lo e hnu an tolh hrimhrim lo. Jesuh min cu e thi hnawhphu le nun hnawhphu a si. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan khut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. khuachia khuavang an zaam. Vawlei hriam le nam in si lo, Jesuh min kan teinak. Zumhnak in e a hmangtu cu Pathian sunpar a lang. Jesuh min cu taksa thlarau khamnak min sung a si. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel a maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Mithiang Paul le Silas zong le Jesuh min chim ruangah hremnak an tuar thi le hna he thong chungah an khumh hna. Pathian ṭhawnnak hmual a lang e thonginn lima ai hnin. Hremnak cincin le thonginn nih Jesuh min an celh lo. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat kan in ahcun kan phut lo le kan tawk lo e thluachuah lianngan a si. Jesuh min ka aupi chinchin ko lai. A min ruangah harnak ton cu kei kai lawmhnak a si. A min ruangah soisel maw thangchiat. Kokek pawngkam zohkhenhnak lei kong he pehtlai in timhlamhnak simanking pakhat suainak ah simanking ruangah a chuak khomi kokek pawngkam khawndennak kong kan ruah hnik tikah cu timhlamhnak cu cungthap vawlei ṭha, dinti le thli thurhhnawmhnak kha zeitin zeitluk in dah a khawnden khawh timi ruahchih i cu timhlamhnak ruangah thilnung saram hna cungah a khawnden khawhmi ṭihnung ral kong ruahchihnak cu tlawmte lawng kan hmuh khawh i aa khatmi thilnung hna le aa khatmi thingkung pangpar kung hna cu biapi lo bantukin rianṭuannak hna kha hmuh a si. Lamsul lei pehtlaihnak caah khualtlawnnak lam nganpi hna cawhnak, cinthlaknak lei dum hna caah hmun kaupi hna kha haukulhnak, tiva hna ah kahcham nganpi saknak le aa lawh dengmangmi ṭhanchonak lei timhlamhnak suai in ṭuanchuahnak hna ruangah saram hna him tein an umnak tipi hna i ṭhencheu in an hmannak ruangah saram hna caah umnak hmun an ngeih ti lonak, an i ṭhenṭheknak, saram hna hmundang pengdang ah i ṭhial khawh a si lonak, zalong tein tlunkal khawh lonak hna a chuak. Hi hna pehzulh ṭhathnem lonak nih saram hna an phun a lohtlaunak kong kha kan hmuh. Saram hna caah a hrimmi tupi hna kha rikhiahpiak a simi bantuk a dang timhtuahnak hna tuahpiaknak zongin a cunglei i langhtermi timhlamhnak simanking ruangah a chuak khomi ṭhathnem lonak hna kha a zorter khawh. Sihmanhsehlaw cu bantuk hmuhchungnak chia in rianṭuannak cu ram tlawmte hna lawngah kan hmuh hna. Atu le atu ti bantukin ṭhanchonak sipuayi caah a miak chuahter dingin saram phun cheukhat kha sikan ngei loin an tlaih an thah hna tikah cu hna an phun lohtlaunak ral in kham in pawngkam kokek i cuaithlainak lei aa tluk lonak zohkhenhnak caah cu saram hna an rak hrinnak pungsan hna kha chekhlatnak hna caah lungthin bunh in ruahnak tlawmte lawng hmuh a si. Kokek pawngkam kha ralring tein zohkhenh le kham in rianṭuannak caah hmailei caan he pehtlaih in kaupi hmuh khawh a hau. Asinain atu caan te rianrang in ṭhathnemnak a miak hmuh dingin aa ruahchanmi hna cu pawngkam zohkhenh kilvennak kongkau ah an lung a lut lem lai lo. Hi bantukin mah ca ṭhathnemnak lawng a ruat i mizapi ca ṭhathnemnak a zoh lomi hna ruangah a chuak dingmi rawhralnak man cu annih an hmuh hnga dingmi ṭhathnemnak a miaknak in tampi a ngan deuh. Phun aa khatmi saram cheukhat hna rawh, thihnak, ṭihnung ral an tonnak hna ruangah a chuakmi sunghnak cu a man a sang ngaingai. A dang minung vialte le hmailei cipeh thar hna cu kokek pawngkam rawhralnak ruangah cham dingmi a nganmi cham awk kha zoh loin. Kannih mi phu khat hmuh dingmi ṭhathnemnak a miak pakhat te lawng kan zoh ahcun ṭihnung ngaimi ningcang lonak caah kan i phih in congoih soisel biachim lomi awthang lo mithmuh tette hna an si lai. Ram cheukhat hna ahcun lei saram, ti saram hna caah nga tlai hlah u, ram vaih hlah u timi minung hna ṭihnun ral in khamhnak a himmi hmunhma kha upadi ah ser in thil umtuning hleikhunternak nemter deuhnak hna a chuahter. Saram phuntling khawmh zohkhenh rianṭuannak ah saram phuntling an umnak hmun ram hna, cimih ding ṭihnun ral a tong liomi a harmi saram hna, khamh zohkhenhnak tlawmte lawng a ingmi saram hna kha papek in zohfel a hauhnak kong thiamsang hna nih biapi ah chia in ruahnak an chuahpi. Cheukhat hmun hna cu pawngkam kokek kilvennak caah a biapi tuk in siseh, a biapimi tihram hna an hmu i khonnak hmunhma sinak le nunnak ngei saram phuntling kha zohkhenh kilven awk a herhnak hna ruangah cu hmun hna kha zohkhenh kilven awkah papek in rianṭuan a si lai. Tahchunhnak ah kan chim ahcun vawleicung ah saram a phun tampi an umnak hmun hna cu vawlei pumpi i a cuap he aa lomi thlanglei America i Amazon tivapi nelrawn hmun le Africa i Congo nelrawn hmun, dinti tampi a chuahnak hmun hna le tikhal tlang hna an si. Hi bantuk hmun hna cu vawleicung ramkip le hmailei chan cipeh thar minung hna caah zeitluk in dah a biapi a si kha kannih nih kan theih. A linhnak hmun tupi hna an umnak hmun in kokek pawngkam thil umtuning cang ruangah hi tupi hna bochan in a ummi cawn le zoh ah a dih kho lomi saram phuntling hna kha kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw cu tupi hna cu cinthlaknak hlei rianṭuannak caah an hau i meikhangh meiduahnak, vawlei nalhnak hna ruangah kum tlawmpal te chungah saram phuntling hna cu an ci a mit an lotlau i cu hmun hna zong cu cinthlak rianṭuan awk ṭhalo a rocarmi thetse rawn bantukin vawlei hrim ah an cang dih. Hi hmunhma kong ruah in soiselnak kan tuah tikah ningcang te le buaktlak tein kan chim a hau lai. Kannih cu hi hmun zohkhenh khawhnak kan hmuhsak i vawlei pumpi tahnak in ropui ngaiin tuah cuahmahmi sipuayi zong kha zorter in tuaktan awk an ṭha lo bantukin ram pakhat cio nawlngeihnak hna zong kha upat in kan tlangtlak hna lai. Ngaite ahcun Amazon hmun cu ramkip fonh aa telmi corporation bu hna i ṭhanchonak sipuayi lawng kha ṭhathnemnak a pek caah cucu ramkip tlaihkhipnak tangah chiah dingin biatlang chuahpinak hna an chim cio. Ramkip bu hna le ram pakhat cio in a bu hna cu hi harnak piahtana he pehtlai in mi tampi nih thil an theih ve nakhnga thanhnak program hna an tuahpiak i thil umtuning cang cungah soisel tuaktannak hna tuah buin cu piahtana kha fianter awkah fek tein kutsih bawmhchanh rianṭuannak hna kha kannih leikap in kan fehter lai i thangṭhat conglawmh awk kan philh lai lo. Cu bu cu phu hna cu pehtlaihmi ram hna cungah a herhmi thazaang pek bu in cu ram hna in pawngkam zohkhenh kilvennak le kokek vawlei chungchuak thilri hna kha zohkhenh kilvennak hna caah ṭuanpiak hrimhrim dingmi ṭuanvo hna caah khua uktu hna le ramkip phu hna i ṭhathnemnak a miak kha zohchih in lungdong loin rianṭuanpiak awk an si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.